Mano kato batin? Yo tahu nio batin mako. Kade kito tok biaso kecek ngan ore tu, napok ore biaso, yo tawaduk. Napok biaso keduduke dio, napok ore biaso ธรรมดา kecek cerito lah ni tak apo tu. Napok ธรรมดา, tapi bilo tok gi kecek napok ธรรมดา. Kecek-kecek tu dio royak apo? Aku tahu. Mu tahu? Ha, mu tahu tak mano? Yo royak apo? Ha, mu royak lebih doh aku tahu, nak ni mu tahu lagi. Napok ธรรมดา eh. Oh, ni bekelah. Ni bekelah. Atau napok ธรรมดา, pai kecek pok dio tahu. Kecek ni pok dio tahu. Kecek ke ni tahu. Ah, buke biaso ke ni. ไม่ใช่ธรรมดา ni ore kato. ไม่ใช่ธรรมดา. Tengok napok tu biaso apo jange. Tu nok royak tu ilmu yo duk dale. Kalu duk leba-leba tu, hok tu buke dio biaso tu. Hok tadi, hok tadi. Jadi lebih pado tahu eh. Leba-leba lebih pado tahu. Ore tahu dio tak ado lah hano ni. Tapi dio mau cari dio manfaat. Ore tak cari dio, caro dio. Tu makno tu ni nikmat batin. Apo lagi dan nikmat syurgo ni di akhirat lah. Tu dio. Allah, inilah kito tengok ayat yang Allah Taala sebut ni beraso tertarik. Beraso kito ni ke Allah jauhnyo kesyukure kito ni deh. Walau bagaimanapun kito pohonkan, kito berdoa semoga Allah Taala tolong kito, pi kito banyak ingat ke dio.